Ardın jaşoosу kadri sebödü. Baldары ер жүрек, kızdары нарықтуу болгон. Бирок бул элди алыстан келген жоо басып, ордолорун омкоруп, баатырларын алсыздатып, сулууларын олжолоп, журт алсыздаган күнгө да туш болушат.
Ağzı için kıllarda kullanılan bişkekçi. Batkediğim Karayol'da Kudayar Hadınçı. Akdağ rayonunda Şırnak Bektinçi. Akbaşı'da Koşoy Morgonçı. Alay ürünündüğü Dağra Korgonçı. Üsü Gülündüğü Baskonçı. Yağlatlar Ketmek'tüğü Çeli Cayvaşkan. Gelgili meseleye bağlı çepkin tüzüşüm gösterip tereyim. Şardın sırtı korunmuş karmak rabat ve patalar. Anda bir neçe derbazalar canamılarla cayvaşkan. An içinde tarapayım kalıp yaşagan. Ekinci matbara Şakristan cevatalar. Anda soğuk batta balı azaplar yaşaşkan. Üçüncü korluk matmarının atalışı zidati. Anda başkarıcılar üpülösü menen yaşagan. Around the world, people build castles. They are strong and beautiful. But what makes castles truly strong? What is stronger? A wall of stone or heart of a hero? Love for the home makes every fortress powerful. A nation is protected by its heroes, not just its walls. Dear parents and teachers, let us tell about some famous fortresses in the world. I want to tell you about Kasharavan. This fortress is located in Anbashi, Naryn region. It protected people long ago, but without drive wheels. The fortress was nothing. It protected Kurdish people from animals, hearts against it. This is the Tower of London. It's located in the capital city of the United Kingdom. Its strong stone fortress is protected kings and queens. Friends, do you know Masada Fortress in Israel? Masada Fortress is located high on the high mountains. People there were very brave. It shows in courage and freedom. This is Edinburgh Castle in Scotland. It's located in the heart of Edinburgh on a high rock. Its brave soldiers defended it. Brave people made it strong. I want to tell you about the famous Great Chinese Wall. The Great Wall of China is one of the most famous fortresses in the world. It's more than 20,000 kilometers long. People in China built the Great Wall to protect their country from enemies. It was built Armenians by soldiers and workers. The wall is made of stone, brick, and earth. Today, Great Wall is a symbol of the strength and unity. Millions of the people visit every year. It's also one of the new 7 wonders of the world. Jawahar Bakan's ideas clearly visible as real. Look at the stone walls in England, Tower of London, in Scotland, Edinburgh Castle, in China, the Great Chinese Wall, in Israel, the Masada Fortress, in Russia, Kremlin, in Kyrgyzstan, Jawahar. In Japan, Himeji and other fortresses in the world have thin stone walls. They are huge. But can the wall fall for its country? No, only a human can broken by stones can break, but the brave heart is forever. A hero is stronger than a fortress. Çepтердин içinden koşoy koron çemini alır. Çeptin uzunluğu janaturası bolжол менен 250 метр, ал бийлиги 8 метр болот. Çep kvadrat formasında dep ayakta tavalı. Adel 25 kvadrattın tavuğu için 250'ni kvadratga көтөрөлү. Biz matematikadan akıllı sıfırası 5 menen ayaktağın sandardın kvadratta götürülün tez esepті жолун үйрөнбөдүк беле? Ошол жолго салып эсептеп көрөлү. Аны мен эсептеп көрөйүн. 25 квадраттын табуу үчүн 2 ондуктан кийин келсек 3, 2 менен 3'tü бөлсөк 6 болот. Ал эми 5'lik квадратты 25'ke барар. Демек 25'lik квадратты 625'ke барар. Ал эми 250'lik квадратты 62.500 метр квадрат болот. Umar, 75'te 45'te kvadratta көтөрүп көрсөтчү. Урматтуу ата-энелер, сиздер да көйдүк текшерип көрүңүздөр. Birinci 75'lik kvadratın tabii üçün 5'lik kvadratın tabağı lazım. 5'lik kvadratta 25'ke barabar. Al emin 7'den keyin gelin 8. 7'ye 8'i bölsek 56 alalım.
75'lik kvadratı 5625'e beraber. Alayım 45'lik kvadratı tabi için birinci 5'lik kvadrata kadar olsun. 5'lik kvadratı 25. Alayım 4'ten keyin gelirsen 5. 5 bilen 4'lü bölündü 20 olur. Demek 45'lik kvadratı 2025'lik beraber. Koşarlarman çevir azı bu şurada standartlı o gitmişlerden kurulgan emez. Al ak topraktan koymurak laymenat da ulak dolup yasalgan da öyleyimiz. Azır bu çurdalı kirpiçli türlerini karıp görürüz. Sizler koyup durmanday. Çeki kirpiç, boşan kirpiç, kum boğu, gaz boğu. Hasanat, kirpiçli bardak türleri dik boşluğu paralelipiped formasındayken animin panelden koşutuyor. Mana, moğul dik boşluğu paralelipiped de batalar. Moğul, alüminyum, moğul, kub. Bular bölüm büyük figuralar bulup sanalar. Hani matematikadan ötken biz. Koşarlarman çevir topraktan cesalıp azır hukukunga çeyin saktalıp gelecek. Anıdan saktap olan için çeki kirpiç bilen cetöye kirpiç bilen kaptap görülür. Bir çeki kirpiçtin betine tıp ocağı menen böl bütün minden 25 metre kvadrat. Almi töö kirpiçtin betine tıp ocağı menen böl bütün 107 metre kvadrat. Biznes sektörler boyunca 80 bin çeki kirpiç yana 28.571 töö kirpiç ketayri kelip çıgat. Ketken kirpiçin şunlarında esettep kır bölüğü. Hazırkı uçurda bir çeki kirpiç 11 son bolsa 880 son keter. Alımı bir töö kirpiç 40 son bolsa 1.142.800 son kerektere teker. Sizler görüp turganday 262.840 so'mning dili tekin. Bundan çekin betin ayağını kirpiç bilen kaptasak çıkım azırak vakit көп gerektirir. Alayım töö kirpiç bilen kaptasak çıkımı көп vakit az gerektirir. Vakittan uda tekenmiz. Ketkin. Uşul duvaldı kurucu, cumhurcu jana kuruş hayvanları kaçmağız. Taşmalarda da esettep kır bölüğü. Üç yumurcunun suması 120 bolsa, anda bir yumurcu 40 bol. Yumurcunu kesersen 80 gelip çıkar. 80'de 16'da bölsün 5'te var, 5'te var. Demek araba 5'te var bol. Arada kesilsin ongo baravar. Eki kirpiçtin ayırması tabi için odun ekini kemçek sezge baravar. Anda bir kirpiç dörtü baravar. Eğer bir cumhurçulukta baravar olsa, alayım araba 5'ke baravar olsa, öbürünün köpüğünün sürekli 100'ke baravar. Alayım bir kirpiç dörtke baravar olsa, alayım kvadratı 16'ka baravar. Demek çalpı 216'ka baravar. Enesette bayırkı kurgan çepterden içinden keyin bir çepter azırkı günge çeyin sakta oturat. Ama keyileri ırap çok bolğun. Esingerdeki tabiattan sabahından toprak kuramcında ötmedik bile. Keygile uşu boyunca karab görürüz. Toprak kuramcında panelden gösterip görelim. Çepterde jana doğallarda kurulda biz жерден жобо болсо топурактын ылдымына көңүл бурушубуз керек. Жар жаранда жер астындагы суу болгон майда тешикчелер аркылуу жогору көтөрүлөт. Капиллярдуулук бул суунун майда тешикчелер аркылуу жогору көтөрүлүшү. Топурактын ичинде абдан майда боштуктар бар. Ошол көзөмөктөр аркылуу суу ылдыйдан жогору карай көтөрүлөт. Эгер дубал же чеп ным топуракка курулса, анда чеп ным болуп калат. Убакыт өткөн сайын дубал алсырайт. Ошондуктан байыркы адамдар чептерди курак жана бийик жерлерге курушкан. Чептердин пайдалууларын чоң таштардан курушкан. Biz 3 tane her başka bir suyu sunağız. Ama iki tane de bol koyuyoruz. Adaki konum
bana canını verdin. Aylanam sendin. Hak sütümde aktardın. Razı mı? Yine canım elekim. Senin yüreğin vermek taşılı tonu. Abba, bu kullanmış adamsın. Elime kısmak budur. Katip yaşamak budur yarısında. Beni kör bile. Ay alayıp kalkın, doktor kula, doktor kula. Balanı gömgöndü de, çekti kurbandı da doktor kula. Bunday el yüreğine zarar tutan bunlarlar. Şunday her türlü çiğitleri terbiyaladan, eliler kurganda, çekti bizge gereği yok. Yürü babam, oturamayın. Peki olursa bize birlik kандай boldu eкен? Ошону биз айтабыз. Я стена, стою крепко, фундамент глубоко. Я сама мощь. Попробуйте-ка меня сдвинуть или склонить. Двинуть не обещаю, а вот склонить запросто. Грамматика сильнее камня. Слушай мою команду. Что? Стена. Нет чего. Стены. Ради чему? В стене. Вижу что? Стену. Горжусь чем? Стеной. Думаю о чем? О стене. Видишь? Даже самая крепкая стена подчиняется законам языка. А я человек, я тоже подчиняюсь правилам. Во мне разум и воля. Я могу построить стену, а могу ее разобрать. Но какая сила помогает мне это делать? Я сила, но я не в мускулах и не в бетоне. Я внутри. Меня нельзя просто купить или найти. Меня нужно вырастить. Чем? Знаниями, словом, трудом. Если человек не знает слов, он слабее муравья. Если человек не знает правил, его речь как развалившийся забор. Значит, чтобы быть по-настоящему крепким, Нужно дружить с правилами. И не бояться трудностей. я строил города и крепости. Я думал, что преграды, которые невозможно разрушить. Я верил, что камни это и есть настоящая защита. В народе говорят, «Чаптель эрдин кучубей». Знаете, что это значит? Это значит, сила героя крепче крепость. Можно построить стену до небес. Но если внутри нее нет верных и грамотных людей, то она рассыпется в прах. Стены могут треснуть, камни могут превратиться в песок, но знания, которые мы добываем, и честность, с которой мы говорим, не разрушат ни одно время. Моя каменная мощь. И что по сравнению с силой, слова и духа? Мы – это и есть наша главная крепость. Наш язык, наш щит, наши знания, наш меч. Сила в человеке, сила в знании, сила в языке. Чептен эрдин гучубе. И пусть наша речь будет грамотной. Nach dem Zweiten Weltkrieg im Jahr 1955 Deutschland erstellt. Diese Gemeinde zeigte Deutschland in 5 Jahre auf. Später entstanden daraus zwei Länder. BRD, Bundesrepublik Deutschland, Westdeutschland, DDR, Deutsche Demokratische Republik, Ostdeutschland. Die beiden Länder waren sehr unterschiedlich. Wann wurde die Berliner Mauer gebaut? Viele Menschen aus der DDR wollten in Westen fliehen. Deshalb baute die DDR-Regierung am 13. August 1961 die Berliner Mauer. Die Mauer trennte die Stadt Berlin in 2 Teile. Familie und Freunde in plötzlich getrennt. Niemand durfte ein nach seine Seite wechseln. Der Fall der Mauer. Im Jahr 1989 protestierten viele Menschen friedlich. Am 9. November 1989 wurde die Mauer geöffnet. Die deutsche Einheit am 13. Oktober 1992 ließ Deutschland wieder ein. Dieser Tag heißt Tag der deutschen Einheit. Ich bin Frieden. Ich bin Freundschaft. Ich bin Freiheit. Ich bin
Берди жаз, тепкен шапар, кургун сайран. Чеп жол деп кайгы тартып кап санабак. Кандай жол болсо кирип баш ийдирмек турганда мындай эле